yeffɣen ɣef littifaq-nni merra, am Jazan, Iqlim Jazan, yeɛni irkelli, d wayen qqaren ijmaɛ, yeɛni mtafaqen yakk lɛulama ɣef yiwen n lḥukm, ma yella ijmaɛ ṣariḥ, belli ṣerrḥen-d, nnan-d, beḥten lmes'ala, dagi ad s-nsemmi lijmaɛ, ur lazem ara ad xalfen wid-agi ara d-yennulfan deffir-nsen, ayen i ɣ-yessawḍen ɣer ɣur-sen nuhni, i wakken ad mtafaqen fell-as. Walakin ma yella tasusmi, annect-agi iǧuz ad xalfen lɛulama. Ad nawi dalil, Limam Ssuyuṭi yeqqar-d: سكوت السلف في هذه المسألة ليس، وخاصة المسألة الموجودة، yeqqar-d: ليس دليلا إذا أصلنا المسألة إلى الكتاب والسنة، فإجماعهم يؤخذ بالتصريح لا بالسكوت، وليس كل ما لم يفعله الأولون بدعة. Wa yefka-d lmital i d-nniɣ izgelli, استحداث عثمان للأذان عند الجمعة. Ula d lǧumuɛa, ixdem-as-d, yeɛni, الأذان، Sidna Ɛumar, ttarawiḥ. Ttarawiḥ, ttarawiḥ, yejmeɛ-iten ɣef yiwen n limam, ixdem-itt ṭṭul, yeɛni, n ccher daɣen-nni. Annect-agi yemken, yeɛni, ur d-hdiren ara belli d lmuxalafa n wayen yellan ajmaɛu fell-as, yeɛni, widak-nni yellan zwaren. Sswal wis tlata dayma qqaren dagi, 12 Rabiɛ Lawel, wagi n ccehr waḥid, acu yettmettil deg umezruy n yimselmen? بارك الله فيك. Yeɛni, acu, netta d azamul n aṭas n leḥwayeǧ, walakin mada bina, ad bduɣ, yeɛni, leǧwab-iw a ccix, neɣ tiririt-inu, s wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, deg surat Ibrahim, mi d-yehder Sidna Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. Umbeɛd acu i s-yenna? وذكرهم بأيام الله. Smekti-ten-id s wussan n Sidi Ṛebbi. Ɛla kulli ḥal, ussan yakk d ussan n Sidi Ṛebbi, walakin lmeqṣud, ussan-nni anida tban nniɛma n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tameqqrant ɣef lqum-nni, matalan, lqum n Bani Isṛayil, i s-yenna i Sidna Musa ɛalayhi ssalam: وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Fa idan, ma yella Sidna Musa ɛalayhi ssalam yumeṛ-it Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ad d-ismekti lqum-ines ɣef wussan deg i tella nniɛma taɣezfant, tameqqrant, n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef yimdanen, nekni min bab awla daɣen nekni ad d-nesmekti lbaɛḍna ɣef wussan anida nniɛma n Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala tameqqrant fell-aneɣ. Ad nefk imedyaten akka, iwacu ur yeṭṭuqet ara umeslay mi ara d-nesmekti matalan ɣezwat Badr. Nxeddem iḥya, yeɛni, laylat ɣezwat Badr, d ass-nni n Badr. Neɣ matalan Fatḥ Mekka, nesmektay-it-id. Nesmektay-d matalan ass deg yeddewwir useggas, yeɛni awwel Muḥerrem. Acuɣer, yeɛni, d tamsalt-agi n lmawled kan i iceɣben akka lɣaci-agi, wakken ad d-inin annect-agi d lbidɛa? U nekkni neɛlem belli ass n 12 Rabiɛ Lawel, a ccix, yesɛa azal meqqren. Deg-s i ilul Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg-s i yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yetweffa Ṛebbi lɛalamin, ulac win iwumi yeɣleq Ṛebbi ɛezza wa jalla tudert-is akken i tt-yeɣleq i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ilul d letnayen, yemmut d letnayen, ilul ɣer lefjer, yemmut d lefjer, ilul i 12 Rabiɛ Lawel, yemmut, yetweffa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i 12 Rabiɛ Lawel, wa ka'annu, yeɛni, akken ikmel laxlaq-ines, ikmel lxilqa-ines, ikmel ḥetta d ussan-ines, iḍewwer-d, izzi-d 63 yiseggasen, ur zaden ur neqsen ḥetta s ddqayeq, yeɛni. Meɛna 12 Rabiɛ Lawel d ass n lbaraka. Ma d ass n lbaraka. Rnu-yas ass n 12 Rabiɛ Lawel, yetbet kadalik annu asmi ihujer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yebda lhijra ass n 25 Ṣafar. Ccher n Ṣafar, aggur n Ṣafar. Yewweḍ ɣer Lmadina Lmunewwara, ldin-as tiwwura, yeɛni, Lanṣar, lmuhajirin i t-yezwaren, ass n letnayen daɣenni, 12 Rabiɛ Lawel, muṣadafa annu yeɣli d letnayen, d letnayen, d letnayen. 12 Rabiɛ Lawel deg wasmi ilul d letnayen, 12 Rabiɛ Lawel deg wasmi yekcem ɣer Lmadina d letnayen, ass n 12 Rabiɛ Lawel i t-yetweffa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, kadalika yeɣli-d d letnayen. Fa ya tara, yeɛni, ad yextar Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala yiwen n wass kan akka, yeɛni, wa d-yili bihada lḥisab akka, mačči d ṣṣudfa, xaṭer ṣṣudfa ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur teǧuz ara. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Lɛabat, yeɛni, ur yelli ara ɣer Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ma yella yextar-d ass n 12 Rabiɛ Lawel i tlata n lmunasabat-agi timeqqranin, lmeɛna-ines yesɛa kan, yeɛni, azal. Wa ass i d-ilul Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad s-nɛell, yeɛni, kra n lmiza. Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d wayen ttefṣil ara nexdem, ixdem-as azal. ixdem-as azal mačči kan tikkelt deg useggas, wa innama kul tikkelt, yeɛni deg ddurt, kul ass n letnayen, ixeddem-as azal, icekkeṛ nniɛma n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nwala nekni matalan taɛacurt i nerfed ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam, xaṭer ineǧǧa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isellek-d Bani Isṛayil, izger s yis-sen lebḥer, icuqq s lɛaṣa-nni, taɛekkazt-nni n lebḥer. Umbeɛd yesseɣder Firɛawn d lɛesaker-is. Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala yumeṛ Musa ɛalayhi ssalam ad yameṛ Bani Isṛayil kul aseggas ad cekkren nniɛma n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef uẓamen, ad uẓamen ass-nni n 10 deg Muḥeṛṛem. Akka i s-d-nnan i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen: "Nekni awla bi Musa, ad nɛeddi ad nkemmel, yeɛni ad nẓum, yeɛni taɛacurt-agi." Umbeɛd yebɣa ad ten-ixalef, yexdem Tasuɛa d 1 Ɛacura. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixdem yiwet n temsalt i t-yeɛnan netta. Asmi i yettẓummu letnayen d lexmis, idawem fell-asen ɛla kulli ḥal. Ɛeddan steqsan-t, nnan-as: "Ya Rasul Allah, acuɣer tettẓummuḍ letnayen d lexmis?" Yenna-yas: "Letnayen waḥid lexmis d sin n wussan i yellan ttalin leɛmal n bnadem ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, u nekki bɣiɣ ad yali leɛmal-inu asmi ara yili uẓameɣ." U yerna yerna-yasen-d yiwet n lḥaǧa i t-yeɛnan netta, netta i teɛna-yaɣ i nekni i nekkel, leɛmal-nneɣ ttalin ass n letnayen d wass n lexmis. Win yebɣan ad yuẓam d ssunna ɛla kulli ḥal, mačči d lferḍ. Walakin yerna-yasen-d yiwet n lmeɛluma belli teɛna-yi tamsalt-agi nekki. Yenna-yas: "وأما يوم الاثنين فذاك يوم ولدت فيه وأنزل فيه علي." الحديث في صحيح الإمام مسلم. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak ass n letnayen, yerna-yasen, yenna-yas ass n letnayen d ass ideg i d-luleɣ, u d ass n letnayen daɣen i d-yeɣli mi i d-inezzel Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala Leqran tikkelt tamenzut, yeɛni fell-i. كانت ليلة اثنين، يعني ليلة، ربما ليلة القدر، يعني رمضان يتغلي على كل حال، ولكن الاثنين هي ليلة الاثنين. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad d-yini nniɛma-yi tameqqrant, yesnulfa-yi-d Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ɣer ddunit. Bɣiɣ ad cekkreɣ fell-as Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ad kkreɣ ihi ad uẓameɣ, yettẓummu kul ddurt i wakken ad icekkeṛ nniɛma n tlalit-ines ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ay d-rnuɣ yiwet n temsalt i ṭṭlib a ccix, annu ass-nni deg i d-ilul Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bal aseggas-nni kan deg i d-ilul Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixelled-it Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an lɛaḍim, mi d aɣ-id-yenna: "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول." Aseggas-nni, d acu-t aseggas-nni deg acu i d-yusa Abraha Lḥabaci i wakken, yeɛni, ad ihudd Lkaɛba? D aseggas-nni bedda, kra kan, yeɛni, wussan akka i membeɛd, ilul-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idan ihuzz Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ttarix s tlalit n ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, armi dayen lɛibad i k-slan i lḥadita-agi, ḥaditat lfil. Aseggas, ass-nni bedda, cehden-t, yeɛni, kutub ssiyar ččuren, yeɛni, ccawahid ɣef wannect-agi, belli ass-nni deg acu i ilul Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala iqedder ad texsi tafat n Lmajus. Deg tmurt-agi n Lfurs i yellan ɛebbden times, u ttrajun-tt 1000 ɛam ur texsi ara, ttrajun-tt s ukeccuḍ, dima xeddmen-as ixeddamen. Walakin ass-nni yekteb Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ad tens. Wass-nni bedda, yeɛni, yezlez ḥetta, yeɛni, d lɛerc n Hiraql s milad Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ayen ara d-yinin belli ass n 12 Rabiɛ Lawwel mačči d ass i icuban wiyiḍ, وإنما هو يوم من أيام الله. Nezmer ad t-nernu ɣer laya-nni i d-yeqqar Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: "وذكرهم بأيام الله." Kan akka semɣawel ma tzemreḍ ad ɣ-id-tebduḍ deg wayen i d-yeddan deg wawal n Ṛebbi, Leqran Lɛaḍim, aɛḍem-agi, ussan n tlalit neɣ ussan ticki yewweḍ yiwen leɛfu Ṛebbi, الأنبياء والمرسلين. Meɛna ḥetta ussan nniḍen, kan akka s lemɣawla, bac ad teḥkim mliḥ. بارك الله فيك. نعم، ربما تبدا يعني الحصة اللي تدور عندي قيمة. وإنما شاهد من الشواهد للقرآن العظيم باللي رب العالمين سبحانه وتعالى يسكر الشان، يفكر القيمة i wussan i d-lulen kra n lanbiya, neɣ ussan i yemmuten kra n lanbiya walmursalin. Annect-agi, yeɛni, i surat Meryem yewḍeḥ am yiṭij, yeɛni, iban am yiṭij. Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, deg lḥeqq n Yeḥya ɛalayhi ssalam, yenna-d: "وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا." Idan ass deg i d-ilul, ass deg i yemmut. سلام عليه. سبحان الله. كأنه الملائكة تسرم الصلاة والسلام فلاس، وكأنه يعني ملكوت السماوات والأرض، رب العالمين، الملائكة المقربين. Ikkel skernas ccan i wass-nni i ilul Yeḥya, ass-nni i yemmut Yeḥya عليه السلام. Mi ara d-naweḍ مثلا ɣef wayen i d-iḥka رب العالمين سبحانه وتعالى في عيسى عليه السلام، قال: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Muqel, yeɛni, lmeɛna-ines رب العالمين سبحانه وتعالى yefka ccan d lqima i wass i ilul Ɛisa, i wass i yemmet Ɛisa عليه السلام, i wass i ara d-yaki, yeɛni, لليوم الآخر. Amek رب العالمين سبحانه وتعالى, الأنبياء والمرسلين, wwḍen ara ddaraja. Ɣas Ṛebbi, مثلا, عيسى من أولي العزم من الرسل، ولكن أعلى درجة منه d Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ur nesker ara ccan, yeɛni, i wass-nni i d-ilul, d wass i iṣadfen beddat ass-nni i yemmut, 12 ربيع الأول ilul-d, 12 ربيع الأول daɣen-nni itweffa-t رب العالمين سبحانه وتعالى. Tigi d kra n ccawahid n Lqur'an Lɛaḍim, belli, yeɛni, ad nesker ccan i wass i ara d-ilal نبي من الأنبياء والمرسلين, annect-agi mecruɛ u yesɛa laṣel di Lqur'an Lɛaḍim. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Docteur. Amin, ncallah, ajmaɛin. Sswal i d-iteddun, amek ara nerr ɣef ccubha-agi? Ɣef yir awal i d-iqqaren i tneslemt llan sin leɛyud kan. Lɛid tameẓyant, lɛid-agi ad d-iḍefren Remḍan, tuẓumin, d lɛid tameqqrant ad d-iḍefren lḥiǧ. Mɛada wayagi akk d lbidɛat akk ulac acu. Llan widak iheddren akka, ttinin lumma tineslemt tesɛa sin leɛyud kan. Ɛid lfiṭr u Ɛid Laḍḥa. Yeɛni ma yella tenniḍ-d ussan, atan ma yella nedda yid-sen akka, ad nini, yeɛni, lmawlid nnabawi mačči d lɛid, taɛacurt mačči d lɛid, awel Muḥerrem mačči d lɛid, d asmekti, ur d-neqqar ara d lɛid. Walakin ḥetta wa in, yeɛni, nenna-d d lɛid, fa yetbet di ssunna n Nnabi صلى الله عليه وسلم belli mačči kan i wass n lɛid tameẓyant, neɣ lɛid ameqqran, Ɛid lfiṭr u Ɛid Laḍḥa, umi isemma Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم leɛyudat. Lḥadit iɛawed-it-id Ibn Ɛebbas رضي الله عنه وعن أبيه, ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ɣef wayen yeɛnan ass n lǧemɛa. Muqel d acu i d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم, lḥadit في صحيح ابن ماجه وصححه الشيخ الألباني, umi yexdem صحيح ابن ماجه, yeɛni, fa yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣef wass n lǧemɛa: إن هذا يوم عيد جعله الله للمسلمين، فمن جاء إلى الجمعة فليغتسل، وإن كان له طيب فليمس منه، وعليكم بالسواك. Yeɛni ass n lǧemɛa, atan iɛudd-it Nnabi صلى الله عليه وسلم بالنص، بصريح العبارة. Mačči, yeɛni, d ameɛɛan i d-imeɛɛan, wa innama yenna-t-id akka, yeɛni ifuk-it-id Nnabi صلى الله عليه وسلم, igzem-it-id belli ass n lǧemɛa d ass n lɛid. Idan acḥal nesɛa di leɛyudat n useggas? Muqel tura, ḥseb-d acḥal n lǧumuɛat. Yal ddurt tesɛa lɛid. Yal ddurt tesɛa lɛid, بارك الله فيك. Idan lmeɛna, lmaqula-agi, ccubha-agi belli ass kan n lɛid lfiṭr d wass n lɛid Laḍḥa i d leɛyad n lmuslimin, atan nerra-d fell-as, yeɛni, ssunna beddat n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i iɛudden ass n lǧemɛa عيد من أعياد المسلمين. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Sswal i d-iteddun tura wagi ad nekcem qessiḥen ar temsalt-agi. Acu lḥukm, acu teqqar tcerɛit, win ay iḥtaflen s lmawlid, win as-iɛellen lferḥa, ad ixdem aṭas n tɣawsiwin ass-nni, yerna ad yeḥtafel, yerna deg wass-nni. Acu teqqar tcerɛit deg waya? بارك الله فيك. Awwalan, qbel ad d-rreɣ, yeɛni, ad k-id-seqsiɣ a ccix kra n yiseqsiyen meẓẓiyen akka, ad ɛiwneɣ iman-iw. Ass i d-ilul Nnbi صلى الله عليه وسلم, d acu i d-yennulfan ɣer ddunit? D nniɛma neɣ d nniqma? Ulac nniɛma i tt-icban. سبحان الله العظيم. Ass i d-ilul Nnbi صلى الله عليه وسلم, neɣ aseggas i d-ilul Nnbi صلى الله عليه وسلم, ithbet-it Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an neɣ ur t-ithbet ara? Ithbet-it yerna ad yeqqim ma tqam ssaɛa. Ass n letnayen i yettẓummu Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad yerr tajmilt ɣef wacu? D netta i d-iṣerrḥen s wannect-a. Tajmilt, tlalit-ines. Tlalit-ines. ذلك يوم ولدت فيه وأنزل فيه علي. Fa idan ma yella nesker-as kra n ccan, nefṛeḥ yes-s. Wa ṛṛeḥma i d-iceggeɛ Ṛebbi lɛalamin سبحانه وتعالى ɣer lqaɛa n menhu-tt? D Nnbi صلى الله عليه وسلم. وما أرسلناك إلا رحمة. D netta i d ṛṛeḥma n lɛalamin. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iqqar-ak ɣef yiman-is: إنما أنا الرحمة المهداة. D akadu. D akadu, d araz, tunṭict n Sidi Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, i d-iceggeɛ i lɣaci ɣer lqaɛa. Muqel deg Lqur'an lɛaḍim acu i k-yeqqar Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, yeqqar-d: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Ferḥ, ferḥ. Muqel. فبذلك فليفرحوا. S lfeḍl n Sidi Ṛebbi, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i d-iceggeɛ ɣer lqaɛa, s wagi ara ferḥen. Ay d-iwwi ara ferḥen. فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Xir ma yella tefreḥ s rrbeḥ n kra yellan tejmiɛt di ddunit, neɣ yessaweḍ mmi-k ixdem kada, neɣ yelli-k texdem kada, i k-yesferḥen, ad tferḥeḍ s ṛṛeḥma lmuhdat, ad tferḥeḍ s ccreɛ n Sidi Ṛebbi, ad tferḥeḍ s Lqur'an, ad tferḥeḍ s tlalit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṛṛeḥma-nni i yesɛan tazwara seg mi d-ilul, i yejɛel Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ass-nni i d-ilul akkenni, d lɛalama, d licara belli, yeɛni, tfuk lwataniya deg lqaɛa, i yessexsi times, yeɛni, n lmajus. Mazal lehdur, ncallah balak nnuba i d-teddu ɣer umeslay, yeɛni, sɛiɣ aṭas mazal d sswalat, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Duktur, win ara tleḥqeḍ xerṣum nnuba-agi n wass-agi, nnuba i d-iṭṭɛen usmekti n tlalit ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qbel ad sali nnuba, dayma tesmekti l'adresse email, tacerɛit@entv.dz. Armi ncallah nnuba i d-iteddun, balak ad nkemmel ameslay ɣef temsalin-agi i d-iṭṭɛen lmulud. Bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.